Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf golo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 29 tarík Januari 2025, buidbar. Duniya bórot asé de tamam nosoli asoli Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot zalem terrorist Mog bagi Rohingya ókkolor uore gorédde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, goto 27 tarík lóti zalem terrorist Mog bagi Busdongor town Rekua Lei adde Nga 4 lombor adde 5 lomboror mazé takriban 6000 foijjonto Rohingya ókkol asé, zinore gelde ek bosór lóti óiye de Mog bagiye bondi goríyaré raikké. Ar ek bosór foijjonto dukkór zindigi. Ar éçe oinno manúic aró bicí accíl, zin foran basaibólla oinno mikká endilla giyé goi de asé. Ehón foijjonto 6000 manúic hínore zalem terrorist Mog bagiye goto 27 tarík, 28 tarík lótiyaré beca beci zulum gorédde híyan local report mutabek zana giyé. Goto hailla biinna 9 bazde tunor mazé Mog bagir dhai uggúa aiyaré, zin 6000 foijjonto Rohingya ókkol Rekua Nga adde Lei mazé asé hítararé fouron emergency uçí zaibólla bóliyaré order diyé. Aró hoiyé de tuáñra fuimali ruzu zogói, ar zin két kola asé héçe baca mariyaré hono dhilla tágogói, toitta hén hoi hókum diyé. Fúañti aró ar hítararé niyoli zaibólla order diyé de 27 taríkor din. Goto hailla 28 taríkor din aiyaré asorottót fouron niyoli zaibólla hókum diyé. Manúic ókkol uáicca tirícca, hono hánar racon faní wagaira nái. Yar baade yó zikká zaibólla hoiyé híkka zaiyaré ehón beggúlun dola musa ói táikke de yíano local report faa giyé. Ehón ehón zalem terrorist Mog bagiye hás gorí Mongdu Busdongor mazé kessú Rohingya ókkol basi asé de hítarar uore mone hoódde héndilla gorí kotole am zulum gorá roiyé, ziyánor hono ek fuçi forwa uijjon nái, zeén mone hoó héen e zalem terrorist Mog bagiye gorát roiyé. Yíanor uore hono Rohingyar leadership, murobbi, activist ehón foijjonto duniyar alomi torfore honokkán na taráre modot goríbolla rasta zoriya gorí faijjé, yá nize baze honokkán hál gorí faijjé. Lagatar ódode e zalem terrorist Mog bagiye Mongdu Busdongot kessú basi asé de Rohingya ókkolor uore zeén mone hoó héen gorát roiyé. Yar baade dusra zoruri hóbor óilde, zalem terrorist Mog bagiye zin Mongdu townot ar townor atrafor mazé Rohingya ókkol accíl, ítararé gelde 6 mac lótiyaré Mongdur uttore bondi gorí raikkíl. Aijja hoddin lóti óiye de nizor farat zaibólla bóliyaré ijazot diyé hoi endilla Mogor media ókkolor mazé foto, video ar hóbor ókkol lekár roiyé. Local report mutabek ehón lóti sirif tinnán farar maincóre zaibolla ijazot diyé, zin farar mazé giyé, giyé de háñsa zani funi mootor foñtot foóñiccé goi de héndilla ehsas gorér, hono hána fina nái. Ar zaibar cómot de yó zin ziyánot accíl yíanor mazé hátkana intizam accíl de, hono sóru saman híno wafes nizai no fare. Ehón uáicca tirícca morer zin hás gorí Cueza, Arob Cafara, Khairfara, Nainchong, héndilla kessú farar mazé. Baki oinno farar manúic ehón foijjonto zaibolla ijazot no de. Yar baade hás gorí Mongdur townot, Mongdur townor mazé ehón foijjonto hono Rohingya ókkol zai no fare. Sirif Hindu ókkol zaiye. Ar Mogor media report mutabek Rohingya ókkol ehón aste aste golor goi, muntu thaim laibo, zoldi beggúlunore zaibolla ijazot di no farer héen hoi duniyar muntu zútha misá hóbor ókkol hoóat asé. Hakigotor mazé Hindu óti Mog óti beggúlun ehón townor mazé góille goi, sirif Rohingyare rukí raikké de, zaito no dedde. Ar zin fara ókkolot giyé híno góror mazé tamam sóru saman beggúlun edduror mazé rakíyaré Mog bagir orderor uore niyoli zai foijjíl. Héçe gari óti, motorcycle óti, ar góror saman óti wafos giyé de ottór mazé honó ekkán cis baki nái, beggúlun zalem terrorist Mog bagiye loi giyé goi. Goto hailla foór lóti zalem Mog bagir media ókkolot ar Bormar media ókkolor mazé Rohingya ókkolore Mongdur townot golai diyé héen hoi hóbor ókkol lekát roiyé. Hakigotor mazé dui motto manúic diyé buli hoiyaré Mog bagir mediar leikké, ek motto 550 zon, ar motto 2600. Ehón ekzon foijjonto Mongdu townot manúic Rohingya ókkol giyé dé nái, sirif duwá uggúa femili ziín ódde hítarar hás asé héndila giyé dé asé dé hóbor. Ar Mog adde Hindu mukammol zargói gólorgói. Hás gorí Mongdu town, fañs Rekua, 1 lombor Rekua, 2 lombor Rekua, 3 lombor, 4 lombor, 5 lombor Rekua, yar baade Noyafara. Iínor mazé ehón foijjonto honó ekzon foijjonto Rohingya ókkol zaibolla bóliyaré ijazot no de ar zaiyó no fare. Guñça Mongdu siti, Mongdu townor mazé 95% foijjonto Rohingyar don sompotti, don doulot, tijarot, duandara beggúlun ehón sáf gorí e zalem terrorist Mog bagi ekkuare hótom goríyaré honókkan cis baki no raké. Ar zetará zaibou ítararé zaibar ijazot no donor wajá óit fare héçe kessú nái, gór duar óiti, duandara óiti, héndila yó ehsas gorér. Yar baade zoruri hóbor óilde, Bangladecór Dháha rajdánor mazé goto 27 tarikór din Bangladecór foreign minister adde ar Cainar ambassador loi uggúa hás mulakat óiye, mulakat híbar mazé Bangladec adde Caina duno torfa taallukator hotábattára hoiyé. Ar ehón ehón hás gorí Bangladecót nuwa hókumot aái baade ziín hálat ókkol ór iínor uore tobadala héyal goijjé. Ar ziín ziín Bangladecór hálat ókkol tobdil óiye, iínor mazé yó mubarekbad diyé. Yar baade dunú decór tijarotor mazé nuwa nuwa kessú projector uore yó sain fottor óiye. Yar baade alomi mamala hísafe Rohingyar mutalleko hotábattára óiye. Ar Rohingya ókkol ehón foijjonto nizor wotonot, nizor decór mazé hók loi wafes zai no fare de yíanor mazé hás gorí Cainar himayot ar Caina loi Bangladec loi musolsol ziyán kucíc asé yíanor mazé jari rakíbo de híanor mutalaba goijjé. Ar dunú torfa Rohingyar mamalar uore yó diyan diyaré hámica dóilla gorí zaibo hén hoiyó, hoiyé de yían hóborot leikké de ettú zana giyé. Yar baade zoruri hóbor óilde, hás gorí Bangladecór muhajir Rohingya kemot asé de Rohingya ókkolóti ar Bangladecór mazé geramot asé de agolóti Rohingya ókkol. Ehón iínor bútore endila ekkán hóbor goto hoddin lóti óilde lagatar aát asé. Hóbor yían óilde Bangladecóttu bordaror said loi táke de kessú Rohingya ókkol ar kemor mazé asé de kessú Rohingya ókkol, hás gorí Mongdur uttor saidor. Hítara ehón nizor bizines tijarotolla bóliyaré Mog bagire sóru saman ókkol gáñth far garai foóñsai der. Mog bagire ziín sóru saman ókkol muhaiya gorí der, foóñsai der, iín tijarot hísafe gorér, kiyólla dhabol dam hísafe. Sirif uán no báfedde, e zalem Mog bagi ókkole ehóno Arkanor mazé nizor Rohingya koumoré hondila gorí kotlam zulum gorér, yar baade yó hítarar himayot gorí zadde, tijarotot sáñt di, ar ítararé malfottor foóñsai der, ar rasta gorí der, ar ítarar loi uçók boçók háfiya bútoijjator uore kessú maincé rakónor zoriya bordar koros gorí zendilla mone hoó héndilla goríyaré malfottor Mog bagiye golai farer. Edda hottú ziín Bangladecór bordaror mazé Mog ókkol asé, hítara foóñsai der, uáñti uáñti kessú Rohingya ókkole yó foóñsai der. Yían rukónnan endilla gorí zorurot óiye de. Zendilla nizor foranoré nize zorurot buzé hefazot goré, héndilla yáttu aró bicí aró bolke. Kiyólla ekzonor zoriya fura Rohingya koumor zindegi maça loi zargói. Yíanoré rukíbolla hás gorí kemot asé de Rohingyar samaji nomainda ókkol, murobbi ókkol Bangladec loi foijjonto kucíc gorí rukónnan bicí zorurot óiye. Yar baade mamala iín ódde bicí issá Nemretu elekattú, Bangladecór bordar Soidari farar héttu. Buzé Rohingya bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.